Anya laki din! Ay, Tomas, apay, di mo makita nga gwalwalisak. Agwalis ka laeng Ingatong mo't adagita sakam, tanagrugit day tabadbad da kam. Awan tupay ngamin mo't ti makasango nga agwalis mo dito'y balay, sakla amin ang. Jak nga rod maingataw dagiti sakak. Ti ko namkit day, sadot ka mangingataw. Anday! Siya kon ti mangingataw kadagita sakam. Nasakit ko na, anday, nasakit. Apay, si kalaang aya ti addaan na yun na Tomas. Tapno amaw, permi anagsakit to'y abaga kung sikat kaw. Nagagnak anagreklamaw, Sika ka dagiti tumang mula ang tinasakay, ngumreklamo ka reklamaw. Di ka pa'y tumakdaran, nakatugaw kalatan. Siyak taglinis, siyak pa'y tagluto, kaslaawan kabalay ko, siyak laminan. Anya ti si daan nanang? Dahi talamangan ti pagalispan niyo, di kay pa'y makaluto, siyak laminan. Nagsakit nga rod ti tenged kaw. Naktangan sa idirabi Dayta, agigiddan tayon nga agsakit ti bagbagi na dito'y balay. Ha? Ta sino ta da sakit na aya? Ni tatang mo, nasakit ka mo dagiti tumeng na, iso ang nakatugaw latan. Ay, saan la tenged ko tinasakit nanang? Pati da ito'y barokong ko. Ay, una yan, nagaduma daytan ang nasakit kang ka. Mabisinak pa yan. Wala, umay naktulungan nga agluto, tapno mangan tayaw, nanyalaki dayn. Apay, ayan ni Emma. Taiso ko mati paglutwan niyo. Nay, anda ka madlagayam dito'y suli nga agsil-cellphone. Apay manan aya, tila makitkitam. Ing katulungan ni nanang agluto. Saktong tagin now. Awan ti kadwa ni nanang agluto. Kat si Kangay, Nasakit nga rod ti tenged ken barokong ka. nasakit mo ti ulo. Agtutulad ka mait. Pudno mait, idi pa'y kalman ngagsaksakit ti ulo. Oh, kasi cellphone mo day ta. Agasam man nga minta, puro ka cellphone. Ala, inkan tulungan ni nanang agluto. Naglaing nga agibaw. Anya ti si daan. Agtugaw ka kidain, damagang pa'y laang no anya ti sidain. Nay, balatong summer day ta. Balataw nga da sardinas na. Nay, apay akas tatiin luto yu asidaan. Kano maiparit kanyak day ta. Kahit isumutyan. Uray siyak. Maiparit kanyak day ta. May parit kan ka? Tapay ko ma. Awan mo trayo, ma'am. Agsaksakit lang nga rod ti tenged ken barokong kong. Pag sidaendak pay laang matiti balatong ken sardinas. Ay na, no diyo kayat timangan san laang. Anya laki din. Basta siya, mabisinak iso ang mga anak. Ala, da kami langan kinema timangan. Makaammo kayo ang mabisinan. Emma, sa dino ti papanam? Ijay Aginaw ka. apay ko ma, katda kami kininanang tinagluto. Si kamot ti aginawon Sa anak nga rod ama kainaw, tanasakit ti tenged ken barukong ko. Anya kumangay ti connection day ta nasakit at tenged ken barukong mo, di ta panaginaw mo. Di naksongsongbatan man, Emma. Ina-unaak nga mitisi ka. Aginaw kan. Tagkusilap kitin. Aginaw kan kunak. Ay na. Nagmayat lakit din ayat istorya na daytoy a pelikula nanang. Ay na, kunak tumot keng ka. Agkatuluyan jay bida lalaki, ken jay bida babae. Anay! Nanang, ni tatang. Apay ni tatang mo. Di mo nangagaya. Tiyan niya,
Anay! Anay! Ha, ay sus, ano nga tan? Ay. Inkakitaan na. Ay, uwin, lakay, umayan! Apay ayang agpukpukaw kamot alaklakayan. Nasakit nga ron to'y tumangkaw. Nan kita akman, Inayadam mo ta. saan mo talimtag? Apay, masapul alumtag tapno agsakit. Ayan jay agas mo. Aha, agas lang nga agas. Nasken nga agtumar ka iti agas. Haha, naumakon nga agtumtumar iti agas. Ay kat ano sam angarod ti sakit na. Na, Saan ka nga agpukapukaw? Tama nga numangagda ka dagiti kaaruba. Kat panunutin da adangdang randa ka. apo, nagpintas to'y buy-buyaak dito'y telebisyon Hello! I miss you too. Kumusta ka ngay, babe? Na. Anyamatan. Nagbuisit tayo ito'y babain. Ta dito'y paimot salas ti pakitungtungan na iti cellphone na. Uy, ko naklaro dun. Aguray ka man. I love you, babes. No. Wen, love ka ko na lang dun. I miss you. Apay, di mo nangag. Kaya't mo nga ulitak nga ibaga, Hoy, Emma! wait lang, amanong. Apay, aya. Iya da yung manday tapan nakisaritam dita cellphone mo. Kit-kita mo ngagbuy-buyaak. Ay, wait lang, babes, Kasaritak labiit ni manong ko. Ijay kasilid mo ang makisarita. Saan adito'y salas? Killjoy, awan nga min love na ka. No. Pwe, bitter. Nay, nakasukat ka mo't Emma. Sa dino ti papanam. At the date ko na nang. Kitaam ka din ni manong mo. Nakatugaw ijerwar. Kasla nagunag ti pampanunutin na. Kasano, awan love life na. Kalpasan anak ti asawa iti sabali di girlfriend na. Dinan kayat ti makiayan-ayat. Ay, masikuranak nga road. At damat latan dito'y balay. Sayang jay intorpos na akin na maestro. Bayan nyo nanang, tapaapala. La. Nanay. Ta dito'y paimot sangwanak ti pagmikmik. Apamat si ka, Emma. Apay, dakas. Kasla igagagaram mo. At dagayam date ko ita. Di kinasaritak idirabi dito'y cellphone ko. Oh. Ni Brian day jay. Kutagkita kami tangal daw. Kunak man no ko naman sakit ti ulom. Awanin naikat adagos idi inawagan nak ni Brian. Kaya't asawan data, asaan ati pain reliever ko ti agas na, no dikat LOVE as in love. Na. Napanakidate ni Emma kunam bakay. Isumat ti kunan na. Naimbag pa'y tada ka date na. Ayam ni Mario nga'y. Wen nga rod lakay. Napukaw mutin anaming pinsan ti gaganay gayan ti biyag na. Nanipod na ki asawa iti sabali jay girlfriend na. Mabuting samot nga gayatay. Iso anagadaw ti sakit nga ag-agalon na. Tanya ka no nga'y matisakit na. Ay na, nasakit ka no ti tenged na. Nasakit ti barukong na. No kasta, amin tayo dito balay kat adda saksakitin na. Kasmet kanyak kumarkaron samutin ti sakit to'y abaga.
Oy, Emma, Imo! pakilabang man dayto inton madamdama. Wen, Manong. Ni. Naragsak dayto kabsat ko ah. Lupasak laang ti panagkaraid ko. Aglabaak adagos, Manong. Ay gat aglinis ka pa'y kuma, diti unag ti balay. Aywan. Kayat mo, tairaman ko alinisan jay silid mo. Ah. Karkar na. Iwan ah. Linis ang mga raud. Kayat mo, tasukatak ti kurtina, Manong. Aramidon dayta? Una, agsukatak ngamin iti kurtina dito balay. O di iraman kumutan jay silid mo. Ay ikat kay kayat kumanan ah. O sige, Manong. Aramidek day ta itangal daw. Ay sus, nagkagata talaga. Emma? O, apay, Manong. Ay, makapangpanganak man iti spaghetti. Mabalin ka di nga agluto ka madamdama iti spaghetti. Aywan Kayat mo ka di jay medyo nasamit kan creamy. Karkar na talaga. Anya nga tayo tinaknakan na dito babae. Ay na, nasaya at magtada ni ading mo nga agluto tanay. Kasta unay matan ti sakit to'y abagak. Nay, Ay, kat no idi pa ilang agalam dayta nasakit mo nanang. Agpadoktor ka na. doktor manang, agas manang, ang mga nunaktangan lang daytoy. Ay, iso nga agsaksakit dayta abagam, gaputa sulsulwam dagiti problema dito'y balay. Kahit asino kumangay ti mang tulong kanyak. Sika, kat agpadatamat nga adda saksakitan na. Ni tatang mo, dandanin to pa'y saan mo na makatakdar, gapo jay nasakit at tumeng na. Ay, Ay na, Mario anak ko, kano marigrigatan kan sapay ngamin ang makamove on, idi nakiasawa iti sabali jay girlfriend mo. ay ipalagip mo manay. Nagsakit alagipon dayta apasamak nanang. Kita man dayta, napugtuak ka. Iso nga agsak-sakit ti barukong mau, gaputa ka sa pulam ti agayat ken ka. Ay na, agbiro ka nga minun iti girlfriend na saan matadakas ka? Ay, mawan nga rod nanang. Makapadipres mo ti kasasaad ko. Awan lang nga rod love life ko. Ako na ni Emma. Awan pa'y trabaho. Ay kat agsubli ka manen amang isuro. Agbiro ka iti armem, tapno maikat dagiti saksakitem. Kitaem ni ading mo nga Emma. Oray anya ti ipatrabahom, ragragsaken na nga aramidem. Ay natumas, anya lang aruden nga iti pasidamiken ka, no di mo kayat ti balatong kas kada okra asidaan, ket isumet ti adda. Adda nga rod sakit ka. Napride ka nga minunay ket, natangken ti ulom, di mo kayat ti agbalbalaw. Anya ang mapride sa sawumait. Ketun mo, dayta pa nagsigsigarilyaw, namin anon nga imbagakken ka nga isardeng mo, ngem di mo kayat nga ikatan. Ay, sulang nga rod mo tinabat-bati abisyo kaon, ikatempay. Dayta nga rod ti rason, iso nga agsakit dayta tumeng mo. Saan ka nga agrikla-reklamaw? Ay, tumalda ka man. Ay na, nubagbagaan da ka. Di mo kayat adenggan, tati panunot mo, si kati ama iti pagtangan. Dayta pride mo ti agadaw, isaw ti pagsaksakitan dayta tumeng mo. Nay, agay glasses kan? Isumati ko na ti Doktor Manong. Daytoy ka numataktiga po nang agsaksakit ti ulo. Oh, bagay ko kadimo laeng no adda glasses ko. Ay, bagay mo matkit di Emma, kadoan nakman gayam. Sa dino ti papananta? Mapanak agaplay iti trabahok. Ay,
Mangisuro ka manen, manong. Nasaya at mo, tapno saan kalaang anak kakulong dito'y balay. Maimbagan kan itinagado asakit mo. Emma, ikatangan nakman iti kenday. Kendi? Ag kendi ka, tatang? Uwe, nagkakatayak nga raw. Awan mo't sigarilyo ang nakabulsa kada kayo. Ha? Ikate kunday taabi siyaw. Barang maimbagan ti panagsakit ka. Nang runa to'y tumang ka. Ay kat nasaya at ano kas na tatang? Idi pa nga ibagbagami nga isardeng yun ti ang sigarilyo. Sige, mabiit lang. Mapan kayo igatangan iti kendi. Nay, si kamot tiyaglut-luto, Emma. Ni manong mo ngay. Agaramid ka no iti test dagiti estudyante na nanang. Iso asyak ti pinagluto na. Adda si daan? Adda gimatang ni manong. Adda pa'y ginatang na abagas. Ay na. Nasaya at manukas ta. Tapno saan nga isupay a panunutag. Saanan nga agsakit to'y abagak nga agpampanunot. Una nanang, taaddan katulungan nyo kadagiti gastos. Kun, adda kamot nga agluto. Anya lakit din aya. Ay, makainanaak mo't laengan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay.